L'homme, bipède intelligent, a su, au fil des millénaires, se servir de la Terre pour devenir cet être raffiné qu'il est aujourd'hui. Avec la disparition des prédateurs, l'homme a pu se reproduire à loisir. Nous sommes désormais plus de 7 milliards d'êtres vivants sur Terre et serons encore 2 milliards de plus dans 40 ans. Toujours plus nombreux, nous vivons de plus en plus en villes. Des villes de plus en plus grandes. Pour nous loger, nous déplacer, travailler et pour disposer d'un maximum de confort au quotidien. À tout moment de la journée et de la nuit. Mais cela a une contrepartie. Nous consommons de plus en plus de biens et de services. Nous produisons des déchets. Générons des pollutions. Nous consommons les ressources naturelles et l'eau douce disponible. Nous dégradons les écosystèmes et réduisons la biodiversité. Nous exerçons une pression croissante sur notre Terre. C'est notre empreinte environnementale. Pour maîtriser et réduire notre empreinte, sommes-nous capables de revenir en arrière? Pas facile. Alors, allons de l'avant. Comment permettre à tous de vivre plus confortablement sans dégrader notre environnement? Regardons de plus près. Les produits et les services se décomposent en plusieurs phases, les étapes du cycle de vie. Extraction et production de matières premières, transport et transformation, emballage et distribution, consommation ou utilisation et gestion de la fin de vie. Et chaque étape du cycle de vie interagit avec l'environnement, les ressources, l'eau, le climat et les écosystèmes. Si bien que chacun des produits ou services que nous consommons a une empreinte environnementale. Pour réduire cette empreinte, il faut donc agir sur ces 4 domaines. Et pour agir, il faut disposer de données mesurées pour mieux comprendre. L'empreinte carbone prend en compte les émissions de gaz à effet de serre. Elle évalue la contribution de notre activité au changement climatique. L'empreinte eau évalue les impacts sur la disponibilité des ressources en eau douce. Elle prend en compte le volume, la qualité et le stress hydrique. L'empreinte ressources prend en compte les réserves de matière, énergie fossile et ressources minérales, mais aussi le bois ou les sols arables. Elle évalue les impacts sur la disponibilité de ces ressources. L'empreinte écosystème évalue la dégradation des écosystèmes et de la biodiversité. Elle prend en compte les pollutions émises dans l'environnement et le changement d'usage des sols. Évaluer l'empreinte environnementale permet de prendre de bonnes décisions. Pour réduire l'empreinte environnementale, il faut tester différents scénarios. Nous pouvons réduire notre empreinte environnementale en repensant l'aménagement et la gestion des territoires. Nous pouvons par exemple améliorer la performance énergétique des bâtiments pour réduire la consommation des villes et utiliser des énergies renouvelables pour être moins dépendants des ressources fossiles et émettre moins de gaz à effet de serre. Assainir l'eau et la gérer efficacement, c'est réduire notre pression sur les ressources en eau. Et aussi protéger les écosystèmes ou restaurer la biodiversité. Pour fluidifier la ville au quotidien, les différents modes de transport collectif et partagé offrent de multiples solutions. Des solutions adaptées aux réalités locales et aux besoins de chacun. Mieux trier les déchets permet de réduire nos besoins en matières premières grâce au recyclage. Et valoriser le potentiel énergétique des déchets réduit notre demande en énergie fossile. La ville de demain fonctionnera selon une logique d'intégration maximale de ces activités.
À l'avenir, elles s'imbriqueront de plus en plus les unes dans les autres. Et déjà, leurs frontières s'effacent. Ici, les déchets se font énergie. Là, les eaux usées se transforment en bioplastique ou en chaleur. Ailleurs, l'électricité devient verte. La gestion de l'empreinte environnementale dans un monde sous contrainte permet de vivre dans un territoire plus résilient, plus sain, plus attractif et plus compétitif. Agissons ensemble pour réduire notre empreinte environnementale.